Gayung gambreng. Ulang, ulang, ulang. Lu putih dibilang. Oh, putih. Kagak tahu goblok. Omping palayung gambreng. Ya jangan. Dagang. Langsung dagang kali kita udah. Action. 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 Gua hitungnya sampai 20. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gua cari ya, kemana ya mereka? Halo kali. Ah, gua di sini ah. Ada gua. Gua duluan. Sono sono sono. Aku di sini aja dah. Sono sono ada gua. Siap dah. Sono sono sono. Rese amat. Artinya kayaknya kosong nih. Wah, gua di sini sono sono. Ini nih kayaknya sepi. Ya ada gua sono udah gua ngumpet dah semua. Ya ilah. Gua ngumpet di mana ya? Penuh semua, bingung lagi. Kagak ada tempat. Sini aja kali ya. Cocok nih. Yang sini ada gua sono sono. Gua di mana lagi nih? Action. Oh iya berapa nih? Lalu Action. jam berapa nih? Lalu nih ya? Jam berapa nih? Jam berapa nih ya? Lah. Jam berapa nih? Jam berapa nih ya? Lah ya kok gua di sini? Kayak tadi gua main umpet ya. Lah. Lah.